Nyɛmimɛi Ga kɛ Ga-Dangme bii fɛɛ ni yɔɔ kpokpai fɛɛ ni yɔɔ Ga-Dangme shikpɔŋ nɛɛ nɔ, miifala nyɛ fɛɛ kɛmiiba nileegbɛ nifeemɔ nɛɛ. Mɔ ni ta shi yɛ biɛ nɛɛ, biɛ diɛŋtsɛ nyɛle. Nyɛnyɛmi yoo, Osei, Osei, Osei Kuma nyɛ one. Mi ji mɔ ni ta biɛ nɛɛ. Nyɛ fine nɛ. Bo mɔ ni kɛ ŋmɛnɛ ji klɛŋklɛŋ kwraa ni osuɔ TV lɛ kɛba CTV lɛ nɔ. Nyɛ fine nɛ. Kɛ atswa, daa Jufɔ kɛ atswa 4 pɛ, esa ni ona akɛ Osei Kuma nyɛ one. Mata shi yɛ biɛ nɛɛ. Matsɔɔ jwɛŋmɔ yɛ nibii ni yaa nɔ yɛ social media. No sɛɛ, mikɛ hiɛnanɔ abii baana shitamɔ yɛ biɛ nɛɛ. Wɔbaaŋmɛ gbɛ. Ni bo mɔ ni oyɔɔ jɛi, bo hu otswa ni otsɔɔ ojwɛŋmɔ kɛha bɔle wiemɔ lɛ ni wɔbaawie yɛ biɛ nɛɛ. No hewɔ shikome ekoŋŋ miifala nyɛ fɛɛ kɛba nileegbɛ nifeemɔ nɔ. Ŋmɛnɛ na miishɛɛ waa diɛŋtsɛ ejaakɛ saji ni wɔbaawie lɛ, emli kɔ, ni eti, ni elɛɛ. Wɔbaagba sane yɛ biɛ. Miikpala, miifala nyɛ fɛɛ kɛmiiba. Miifɔ esha oo kɛmiiba. Mikɛ Osheku nifeemɔ baaba nyɛgbɛ nɔ, miiba nɔ. Osheku Yellow, 2 times 2. Daa nɔŋŋ wiemɔ sane. Osheku Yellow, daa nɔŋŋ wiemɔ sane. Osheku Yellow, daa nɔŋŋ wiemɔ sane. Osheku Yellow, daa nɔŋŋ wiemɔ sane. Kɛ miiye, miiye, miiye ni miŋa. Oje ko kɛ oje mra lɛ. Eko, eko. Yoo, esane. Kɛ miiye, miiye, miiye ni miŋa. Oje ko kɛ oje mra lɛ. Eko, eko. Yoo, esane. Eni atsɛko mi lɛ. Jɛ ni miya, misane bɛ la, miji fioo, mi fɛlɛ, fɛlɛ. Eni atsɛko mi lɛ, jɛ ni miya, misane ko bɛ la. Shi kɛ eka shi yɛ mɔ ni eka shi, nakai mawie lɛ. Miifala nyɛ fɛɛ kɛba nileegbɛ nifeemɔ nɔ. Ŋmɛnɛ na miishɛɛ fioo, ejaakɛ mitsɛmɛi enyɔ ko eha ni Osheku Manyɛ One ni ta shi yɛ biɛ nɛɛ, esa ni kɛji otɔ̃ yɛ he ko aloo wiemɔ ko ni owie ni eyaaa lɛ jogbaŋŋ, esa ni onyɛ ofɔ onaa ni kɛ faikpamɔ ko ni okɛbaashwie shi lɛ, onyɛ okɛshwie shi. Osheku segment lɛ, ŋmɛnɛ tamɔ bɔ ni miwie lɛ, mikɛɛ ena miishɛɛ fioo. Last week ni mibata shi yɛ biɛ nɛɛ, mitsɔɔ jwɛŋmɔ kɛha demonstration ko ni nyɛmimɛi komɛi fee yɛ maŋ mli, ni kɔɔ Ga-Dangme he, nibii ni akɛye Ga-Dangme bii ni amɛkwɛ ni amɛna akɛ shi eyaaa lɛ jogbaŋŋ. Wɔfee demonstration nɛɛ, ni afee demonstration nɛɛ sɛɛ, saji babaoo ji nɔ ni tee nɔ, mɔ fɛɛ mɔ miitsɔɔ ejwɛŋmɔ. To the extent akɛ shi wɔ diɛŋtsɛ wɔtsɛ Henry Quartey hu lɛ hu ebatsɔɔ ejwɛŋmɔ. Nɛkɛ ema nɔ mi akɛ shi esa ni abakpa fai yɛ he. Shi faikpamɔ mli lɛ, eha ni ena akɛ shi, taflatsɛ, kɛji owie wiemɔi komɛi ni wiemɔ lɛ eyaaa lɛ jogbaŋŋ, esa ni otsɔ osɛɛ ni ona akɛ shi daabi, wiemɔ bɔ ni miyaa lɛ, miyaa lɛ, miwieɔ lɛ, eyaaa lɛ jogbaŋŋ, hewɔ esa ni makpa he fai. Sane, wiemɔ ni ewie ni ekɛbakpa he fai lɛ, eha ni wiemɔ babaoo eje sɛɛ kɛba. Ni mita shi yɛ biɛ nɛɛ as Osheku Manyɛ One, ni mada amɛ enyɔ shishi. Mɛni wiemɔ po miwieɔ nɛɛ? Mada Ga Traditional Council shi klɛŋklɛŋ. Kɛkɛ esa mida Henry Quartey. Kɛkɛ esa mida wɔtsɛ ni damɔ, mɔ ni win petition nɛɛ, ni damɔ Ga Youth bii Association bii ateŋ, ni damɔ amɛmli lɛ. Madamɔ nɔ. Nii Odawudu, oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni wɔŋkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Minyɛmimɛi Ga-Dangme bii, ŋmɛnɛ Osheku segment lɛ, miida shi pɛ kɛkɛ oo. Nyɛbɔ nyɛhe mɔdɛŋ akɛ ni tɔmɔ fioo ko yaba, mɔ nɛɛ yanuuu mɛnɛ shishi, mɛnɛ yanuuu mɛnɛ shishi. Ni nyɛdamɔ shi, ni nyɛ rectify sane lɛ fɛɛ, ni nyɛmu naa, ni bianɛ amu saji lɛ fɛɛ naa. Shi midamɔ nɔ nɔŋŋ ni mikɛwie nii lɛ. Minyɛmimɛi Ga-Dangme, kɛji nɛkɛ maŋtsɛ mɛnɛ, maŋnyɛ mɛnɛ, onukpa mɛnɛ, onukpa mɛnɛ, lumɔ mɛnɛ, lumɔ mɛnɛ baanu shishi akɛ, kɛji tɔmɔ yaba yɛ he ko ni wɔnu wɔhe shishi ni wɔkpa he fai ni wɔ amend, wɔ put everything together. Kulɛ Ga-Dangme lɛ ekuŋ tamɔ bɔ ni ekuŋ bianɛ. Kɛji wɔ fɛɛ wɔnu wɔhe shishi akɛ oo, mitɔ̃, bɔ ni mitee lɛ ehiii, oo, bɔ ni mifee nii nɛɛ ehiii, ni wɔ fɛɛ wɔkpa he fai. Ni wɔ fɛɛ wɔkpa he fai, be na bɔ ni akɛ wɔtsɛ Henry Quartey kɛ wɔtsɛ Nii, amɛfɛɛ amɛkpa amɛhe fai ni a shake hands, ni tsɔɔ mi akɛ bɛ, amɛnu amɛhe shishi. Kɛ nɛkɛ wɔ fɛɛ wɔfee, tsutsu ko lɛ, 20 years ago, 30 years ago lɛ, kulɛ miheɔ miyeɔ akɛ kulɛ Ga-Dangme lɛ, wɔbaama shi ni wɔma shi jogbaŋŋ. Shi afee tamɔ kɛ mɛnɛ wie nɔ ko bibioo ni ehiii nɔ bɛ sane yaaba. Kɛ mɛnɛ wie nɔ ko bibioo ni ehiii nɔ bɛ sane yaaba. Ebaaŋmɔɔ naa waa akɛ shi kɛji wɔ fɛɛ wɔbaana nii nɛɛ as nɔkwɛmɔnɔ, ni wɔ fɛɛ wɔbaafee nɔkwɛmɔnɔ, ni mi Osheku Manyɛ wɔmaana akɛ kɛ mifee esha, sa mifee nɔ ko ni ehiii lɛ, esa ni makpa he fai. Kɛ wɔtsɛ ko nuu na nɔ ko ni ehiii lɛ, esa ni ekpa he fai. Kulɛ nɔ fɛɛ nɔ baaye emuu. Nɔ fɛɛ nɔ kwraa baaye emuu yɛ wɔ Ga-Dangme shikpɔŋ nɛɛ nɔ ni wɔyɔɔ nɛɛ. Hewɔ majiatsɛmɛi, nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛfee nɛkɛ nɔ ko nɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛbɔ he mɔdɛŋ, shidaa aya aha nyɛ. Eric Quartey, mitsɛ, Honorable, shidaa aya aha bo, oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, Osheku segment lɛ, mikɛba jɛ gbɛ nɔ, mɛni mikɛ shidaa pɛ lɛ, wɔmiida shi sɔŋŋ. Omifo esha, kɛ miba, wɔsanegbaa. Sweet succulent. Miba dɔŋŋ. Two times two. Daa nɔ wiemɔ sane. Osheku yelɔ, daa nɔ wiemɔ sane. Osheku yelɔ. Daa nɔ wiemɔ sane. Osheku yelɔ, daa nɔ wiemɔ sane. Kɛ miiye, miiye, miiye ni mi. Manyɛ wa, bei pii yɛ saji pii yɛ miyitso mli ni misumɔɔ mabi nɛkɛ wɔtsɛ nɛɛ. Ni ŋmɛnɛ I'm so honored akɛ nɛkɛ wɔtsɛ nɛɛ na hegbɛ ni ekɛ wɔ baabata nileegbɛ nifeemɔ nɔ ni wɔgba sane. Mabi saji lɛ, shi bo ni oyɔɔ jɛmɛ, wɔkɛ wɔbaagbele phone lines aha bo kɛ eshɛ he ko, koni bo hu onyɛ obi osaji lɛ ni otao ona hetoo lɛ. No hewɔ, mi welcome nyɛ fɛɛ kɛba nileegbɛ nifeemɔ nɔ. Mi welcome nyɛ, nakai nɔŋŋ mi welcome mitsɛ So Great Safo. Ofainɛ miikpee bo kɛba nileegbɛ nifeemɔ nɔ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ otsɛ mi, ofɔ nine kɛtsɛ mi akɛ ŋmɛnɛ mibako ni miba ni wɔgba sane. Oyiwaladɔŋŋ akɛ okpɛlɛ wɔ invite ni bo hu onyɛ oba. Kɛ o producer baakɛɛ bo lɛ, ni etsɛ mi lɛ, no mli ekɛɛ mi akɛ Ga program. Aha, ekɛɛ o program ni miyɛ he ko yaa. Shi ni ekɛɛ mi akɛ Ga program lɛ, it took me aback akɛ, oh, okay, Ga ma program, okay. Then, masumɔ maba. Oyiwaladɔŋŋ. Nyɛfainɛ, nyɛmɛi ni nyɛmiibi mi akɛ, ni So Great Safo lɛ gbɛi nɛɛ tamɔ Twi ko, tamɔ mɛni ko, mɛni hewɔ wɔkɛ lɛ miiba nileegbɛ nifeemɔ. Nyɛfainɛ kɛ mɔ ni ole lɛ, kɛji akɛɛ mɔ ko ni ji Ga fɔmɔbi aloo Ganyo krɔɔ, manyɛ makɛɛ wɔtsɛ nɛɛ fata he. Nɔ ni wɔwieɔ nakai lɛ, wɔtsɛ nɛɛ kɛ akɛɛ Ga Mashi lɛ mli lɛ, eyakpa shi yɛ jɛmɛ fɛɛ. Ebibioo mli ni ebahiɛ Ga Mashi lɛ mli, aloo male? Namɔ kɛɛ bo enɛ? Ile. Ile, mitsɛ kɛ bo ena sanegbaa. Mɛni otao oyakɔlɔ yɛ Ga Mashi lɛ mli at tender age? Mɛni ba ni ekɛ bo tee Ga Mashi lɛ mli? Oh. Wow. Mikɛɛ bo tight corner, ona. Yeah. Esa ni wɔgba sane. Yeah. Mɛni ba? Okay, Aga mli efɔ. Afɔ mi yɛ Ga. Afɔ mi yɛ Ayaolo. Okay. Ofɛ Dodu shia yɛ Ayaolo. Mɛi ni hiɛ fa fioo lɛ, eko ni atsɛɔ jɛi Kru Town yɛ Ayaolo lɛ. No mli lɛ filling station ko yɛ jɛmɛ. Okay. Shell filling station. Shell filling station lɛ sɛɛ jɛi Ofɛ Dodu shia yɔɔ. Shia yɔɔ. Oh, okay. Wɔ jɛmɛ. Afɔ bo yɛ. Afɔ mi yɛ. Yeah, jɛmɛ, yeah. O life in general lɛ bɛ Ga sɔŋŋ. Yeah, ewɔ, mihi jɛmɛ hu mitee primary school yɛ Ausagɔɔ. Amamomo 1 Primary yɛ Ausagɔɔ. Ausagɔɔ. Ni mijɛ jɛi ni mitee Ayalolo 1 Boys. No hu yɛ Ausagɔɔ mli. Kɛ mɔ ni leee Ausagɔɔ mli lɛ, school nii nɛɛ ko ni yɔɔ Korle lɛ naa. I would say akɛ mitee schools, mitee school yɛ ablotsiri, mitee different schools. But the best place you can educate your child is Ausagɔɔ mli. Ausagɔɔ mli. Wow. The feeling is superb. Yeah, mɛi ni omamɛi komɛi, Odadeɛ, Odehyeɛ, baatsɛtsɛ he komɛi, kaafo amɛ daa. Amɛleee. Amɛbako Ausagɔɔ mli daa. Bo okase nibii pii yɛ Ausagɔɔ mli. Oh, yeah. Mɛni, kɔkɔ otsɔ toi sɛɛ, kɔkɔ, mɛni tsidi ni ona yɛ? Okase yɛ Ausagɔɔ mli ni bianɛ nakai ni eyɔɔ he lolo lolo ni okɛtsu nii. Makɛɛ akɛ survival. Yes, how to survive as a human being. Kɛji bei pii wɔbii lɛ, komɛi, kɛ okwɛ schools komɛi ni akɛ amɛ yaa. Kɛ gbekɛ he yafi lɛ fioo nɔŋŋ, obaana akɛ bɛ ekɔ lɛ. Ekɔ. Onu mi. Shi kɛ oya Hausa gɔŋ mli lɛ, ofeee nakai. Ofeee nakai, minyɛmi yoo, ŋmlitsa yɔɔ shikpɔŋ lɛ. Ŋmlitsa. Ni no mli atswaa bɔɔlu yɛ. Ni okɛ onane flo ji nɔ ni mamɔ shikpɔŋ ni okɛmiitswa bɔɔlu lɛ. Yeah. Well, you have no choice. Ni school lɛ ni aba, mɔ fɛɛ mɔ shia ni ejɛ ni ekɛba. Hustling. People from, like, they are all survivors. Hewɔ kɛ ohiɛ wa, school lɛ kɛ okwɛ ni obaakpa. Obaakpa. Hewɔ kɛ mɔ ko tee school yɛ Hausa gɔŋ mli ni enyɛ etsɔ mli, ona akɛ mɔ lɛ ekase nii. Ekase nii waa diɛŋtsɛ. Ni mishɛ Form 4 ni abawo mi kɛtee Mamprobi. No mli lɛ, tamɔ sports within the Mamprobi Sempe school lɛ. School lɛ. Jɛmɛ, no mli lɛ, no makɛɛ lɛ akɛ amɛhiɛ yɛ nɔ fe Hausa gɔŋ mli, wɔnɔ, hewɔ amɛbawo mi kɛtee Mamprobi Sempe 10-11. Jɛmɛ ni miyagbe naa yɛ. Jɛmɛ oyagbe naa yɛ. Yeah. No hu eka shi mɛlɔ aloo, eka shi mɛlɔ, jɛmɛ aloo lɛ no eka shi, no hu emli wa. Ni Mamprobi kɛ Ga, mɛni ayɔɔ loo kɛ, ni nɛ, mɛni, fɛɛ ekome. Yeah. Shi bei pii lɛ kɛ eba hiɛwaa, kɛ akɛɛ namɛi ni amɛhiɛ wa. Bei pii lɛ kɛ atsɛ akɛ shi Gamɛi amɛhiɛ wa. Kɛ akɛɛ Gamɛi fã gbɛ wɔ, wɔhiɛ wa. So wiemɔ ni oyɔɔ ha different perception altogether. Bo ni ohi Ga Mashi lɛ mli, mile bɔ ni jɛmɛ yɔɔ aha. Hiɛwaa. Ani kɛ atsɛ esa ni wɔ wɔka klɛŋklɛŋ. Well, last year ni minyɛmi kome kɛ mi wie ni ekɛɛ mi akɛ okɛfee ŋmɔ tsu ni kɛ ojeee mi. Nɔ ni mi ni mitsɔ kɛjɛ migbekɛbiiashi lɛ, kɛ ama bo nomɛi ko lɛ, belɛ a-defeat bo for good lɛ. Hewɔ kɛ ama bo lɛ, esa ni omɛi ko dani abi akɛ mɛni sane. Hewɔ eha ni kɛ tamɔ wɔŋgba sane nɛkɛ, ni efee tamɔ oyaanyɛ nɔ fioo nɔ. Belɛ esa ni gidigidi anyɛ aba ni o-defend. Hewɔ bei pii lɛ mɛi komɛi buɔ mi toi ni amɛfeɔ tamɔ, oo daabi, mɛnɛ lɛ esa, daabi, daabi. Bɔ ni nibii mli ni mitsɔmɔ kɛjɛ migbekɛbiiashi lɛ, always miyɛ alert. Bo ni otsɔɔ mi akɛ belɛ gidigidi yɛ Mashi lɛ mli waa diɛŋtsɛ. No, growing up. Shi kɛ gidigidi yɛ jɛmɛ, at that tender age lɛ, ani oyɛ yɔɔ jɔɔmɔ mli akɛ shi okay, biɛ nɛɛ bɔ ni miyɔɔ nɛɛ, kɛ mida, miitao mafee nɛkɛ, miitao mafee nɛkɛ, miitao mafee. Mɛni ji pɔtɛɛ, nɔ ko pɔtɛɛ ni okɛwo jɔɔmɔ mli akɛ ootao otsɔ ni oda lɛ mli? Well, migbekɛbiiashi lɛ, no mli lɛ, nɔ ni mile nɔ ni mafee ji akɛ matswa bɔɔlu. Obaatswa bɔɔlu. Yeah. Shi Mashi lɛ mli lɛ boxing yɔɔ jɛmɛ waa, aloo male. Atswa, afɔ atswa lɛ. Yeah. No mli lɛ mile akɛ oo bɔɔlu nɔ ji nɔ ni tamɔ bɔ ni mitsɔ even from school lɛ mitee Sempe 10-11 yatsa nɔ because of football. Yeah. Mikɛ mɛi pii ni tswaa bɔɔlu mikɛ amɛ je nɔ. Ni eshɛ he ko lɛ, mikaiɔ akɛ migbekɛbiiashi ni miyɔɔ class 1973, no mli lɛ class 1. Class 1. Ni, yeah, mibra onukpa kome ni ji wɔ first born. Okay. Mikaiɔ akɛ no mli lɛ eshɛ exams ni ekɛɛ mi akɛ kɛji mibɔ mɔdɛŋ yɛ exams lɛ mli lɛ, ekɛ mi baakwɛ sini. Obɛ jɛmɛ ni sini suɔmɔ ba. Yes. Kwɛ, miitao mabi bo akɛ, ani jeee football lɛ eyaba mli, because wɔle Soko Safo as footballer. Yeah. Aside the footballer, mɛni ji the next option? Yeah. So wiemɔ tsɔɔ mi akɛ shi one, class 1 tɔɔ ni. Yeah. Sinifeemɔ bote mli. Ekɛ mi baakwɛ sini kɛ mibɔ mɔdɛŋ lɛ. Kɛ oo, okay, wɔmia hiɛ. Ni mibaye third. Hewɔ ni miba, ni gbɛkɛ ekɛ mi yakwɛ sini yɛ Royal Cinema. 1973. Yes. Royal Cinema. Ole he ni Royal Cinema yɔɔ? Dabi. Oh, ole Children Hospital? Children Hospital lɛ masɛi. Bianɛ amɛkɛfee stores. Bianɛ stores. Yeah. No mli lɛ jɛmɛ. Cinema agbo yɛ jɛmɛ. Cinema agbo yɛ jɛmɛ. Royal Cinema. Yeah. Hewɔ ekɛ mi tee ni wɔyakwɛ sini lɛ. Mikaiɔ akɛ ni mibote sinitsu lɛ mli lɛ, mɛi shi, okay, wall agbo. Jeee nɔ ni ŋmɛnɛ nyɛnaa nɛ. Those days lɛ, wall lɛ agbo. Ni no ji nɔ ni ajieɔ sini lɛ. Ajieɔ sini lɛ nɔ. Hewɔ ni abaaje sini lɛ shishi lɛ, ah, Abatswa national anthem. In those days, kɛ abaaje sini shishi, atswaa national anthem first. Be nɔ mli wɔ gain wɔ independence in 1973 lɛ? Jeee 73 wɔ gain. Aloo, shi mɛɛ be wɔ gain? 57. 57, lɛɛlɛŋ. Ofainɛ kɛkɛ wɔya. Otsɔɔ akɛ migbɔ nakai. Wɔya, wɔtsa nɔ dɔŋŋ. Yeah, so, ni mibote sinitsu lɛ mli ni abaaje shishi lɛ, mina akɛ light lɛ bashwie wall lɛ nɔ. Hewɔ ni mifo misɛɛ ni mikwɛ he ni light lɛ jɛ, mina akɛ ejɛ floor bibioo ko mli. Hewɔ ni mikɛɛ mibra akɛ oo miiba. Ni minyiɛ light lɛ saa hu kɛtee he ni tsu lɛ yɔɔ. At this young age, nakai time lɛ oye 7, 8 years. 6 years gbɛ. Wow. Yeah. Hewɔ ni miyakwɛ tsu lɛ mli, ni mina akɛ, oh, machines agbo. Ni ekomɛi ni egbɛ gboo. Hewɔ ni midamɔ shi mikwɛ aahu ni abaje sini lɛ shishi. Fɛɛ midamɔ shi miikwɛ. Ni mɔ ni jieɔ sini lɛ ji operator. Kɛ efo ehiɛ, bɛ ekwɛ mi, bɛ efee nii. Eshɛ ekwɛ ni ebi akɛ kwɛ. No ta oyakwɛ sini lɛ. Namɔ kɛ bo ba? Hewɔ ni mitsi he fioo. Ni misa miba back. Efo ekoŋŋ ni ena mi midamɔ shi yɛ jɛmɛ. Hewɔ lɛ efee nii lɛ nɔ, sɛɛ mli lɛ ni etsɛ mi akɛ oo, miwo cup ni miyafo nu yɛ. In those days, nu mli lɛ wɔnyɛɔ wɔnuɔ pipe mli. Pipe nu. Aha. Mi kwraa mida ko shi mibani mina pipe nu. Obani ona pipe ni anu. Oh, okay. Bianɛ onyɛɔ onu dɔŋŋ, kaafee mistake. Hewɔ ni mibawo cup lɛ ni miyafo nu lɛ kɛba. Miishɛ he. Hewɔ ni mibote tsu lɛ mli ni mikɛha lɛ. Hewɔ tsu lɛ mli ni mibote lɛ, mina akɛ mibote he ko tamɔ holy sacred place ko. I was so happy. Ni mibote mli ni mikɛha lɛ. Ni midamɔ shi ni enu egbe naa ni ekɛ cup lɛ ha mi back. Hewɔ ni mikɛma okpɔlɔ ko nɔ ni mita sɛi ko. Ni agbɛnɛ ehe shi agbɛnɛ. Obɛ jɛmɛ ni suɔmɔ je kpo waa. Ni miikwɛ nibii ni efeɔ fɛɛ, kɛ nibii, miikwɛ machine lɛ, bɔ ni machine lɛ yɔɔ, bɔ ni etsuɔ nii lɛ. Hewɔ kɛyashi be ni akpa, ni akpa agbɛnɛ mibra. Mifo naa. At that tender age, 6 years, class 1, ni ona nɔ ko tamɔ nɛkɛ, ni efee tamɔ suɔmɔ je kpo lɛ. Ni otsa oskul lɛ nɔ, nakai nii lɛ ni ona ni eyɛ ohiɛ, eyɛ ohiɛ aahu. Yes. So, mɛni o divert kɛya he ko ofee nitsumɔ kroko. Mijwɛŋ bɔ ni afeɔ sini lɛ diɛŋtsɛ, getting to the last show lɛ, ni ablɔ, blema, killer, blema baagbe killer. Gbe killer, yeah. Tsu lɛ mli fɛɛ sɔ. Hewɔ jɛmɛ ji he ni mije kpo, ni agbɛnɛ ni mitee miyakwɛ. Ni miyakwɛ, mina akɛ screen lɛ nɔ, ona kooloi, mɛi komɛi efee tamɔ amɛ invade, and the title of the movie later ni mina, it was Tarzan. Tarzan, oh, okay. Yeah, ni efee tamɔ mɛi komɛi ni amɛ invade forest. Ŋmɛnɛ ni wɔ protect wɔ forest reserves kɛ nibii lɛ. Mɛi komɛi miitao ni amɛya invade forest lɛ, ni kooloi lɛ attack amɛ. But miijwɛŋ bɔ ni feɔ ni asha nii lɛ, mina akɛ asha. Shi te afee tɛŋŋ asha? Te efeɔ tɛŋŋ ni ana akɛ kooloo nɛɛ baamɔ papa nɛɛ at this point ni ayasha no? Mɛi pii lɛ ni damɔ shi lɛ fɛɛ, hewɔ amɛgboi. These were the thoughts, how the film was made. It is not about the entertainment, but I was more focused on the making of it. The making of it. Wow. Yeah. Hewɔ since then, miyakwɛ sini last show, kɛ abaakpa last show, ebaagbele gate lɛ. Gate lɛ. Bɛ wɔtee wɔyabote mli. And that was, nibii pii happen ni no lɛ misumɔɔɔ ni be bɛ. Be bɛ, be bɛ, be bɛ. So, football was what I was doing and still concentrate on books. Ni mi-draw lɛ hu. I was also good with the drawing. With drawing. Ni mi-draw. Hewɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni mana, I'll draw. You just draw. Kɛ mina piece of paper ko nɔ. Shi nakai creative art lɛ, mɛni bianɛ lɛ okɛfɔ he ko dã? Mi-draw. Oh, mi last born ni ji mibiyoo ji mɔ ni pick up. Bianɛ pick up talent lɛ yɛ jɛmɛ. Yeah. Shi at what point ni ona akɛ, okay, bianɛ esa ni mikɛ mihe awo mli fully. Okay. Ni mafee sini. Ni mishi, ni migbe elementary school form 4 naa. No mli lɛ, mi cousin kome yɛ tsɔɔ nii yɛ Mercedes Benz GNTC Technical. Ni no mli lɛ, kɛ papa tee eŋɔɔ, etee asra lɛ, ena akɛ efee drawing, technical drawing. Shi ona bɔ ni e-draw nii lɛ, minuumɔ lɛ le akɛ bɛ drawing nɛɛ ni mifeɔ. Hewɔ ni ekɛɛ oo, onyɛmi yɛ school lɛ, mikɛ bo amɛ-draw nibii, hewɔ mikɛ bo baaya. Hewɔ ni mikɛɛ oo, okay, kɛ a-draw lɛ bɛ mana art school ni maya. Miyafee exams ni miba pass. That was Mercedes-Benz GNTC Technical. Okay. Yɛ Nyaniba Estate lɛ mli. Ni miyashɛ school lɛ mli ni mina akɛ Asomugba Technical School, ni afee auto mechanics, bɔ ni asaa. And I didn't like it. I felt akɛ atrap mi kɛba wo nɔ ko mli. Hewɔ auto mechanic, as ni mita shi, I'm a trained mechanic, auto mechanic. No yɛ certificate yɛ, ni tsɔɔ akɛ. 2 weeks to the final exams lɛ ni mikpa. 4 years course. 4 years. 2 weeks to final exams. Ni mikpa. Mɛni hewɔ ni okpa? Okay. Agbɛnɛ the zeal lɛ for the film lɛ, ni eha ni efee nakai lɛ. The zeal for the film from day one lɛ ni mitee school lɛ ni mina akɛ auto mechanic school kɛ nibii lɛ kɛ akpa. Miba Accra Library Board. Ni mibakaneɔ books on filmmaking. Because mi chance on book ko yɛ jɛmɛ be ko. On ni mina akɛ o filmmaking kɛ nibii. Hewɔ I fell in love. So kɛ akpa school lɛ, no mli wɔkpaa 2 o'clock. Bɛ mibakane books lɛ. Hewɔ agbɛnɛ every book ni yɔɔ jɛmɛ on filmmaking, daa nɛɛ no ji, I needed more time to read on filmmaking than anything. Good. Around that same time lɛ, ni abagbele the first video center. Yeah, Coconut Grove, opposite Royal Cinema. Ni Israel Video ji the second one ni gbele yɛ Bukom. Bukom, okay. Ni the third one ni ba was Sambi Video, Nii Funny epapa. Okay. Lɛ egbele the third video center. Okay. Yɛ Ŋshɔ Gɔŋ nɔ, Brazil Lane. Shi ni miyɔɔ Hausa Gɔɔ mli lɛ, minaanyo kome ni no mli wɔkɛ lɛ tswaa bɔɔlu waa, Party. Lɛ eyɛ amɛshia yɛ Salaha Jalase. Okay. Atsɛɔ jɛi Faase. Owuma area. Hewɔ mikɛ amɛ yatswa bɔɔlu one day. Ni mika jɛmɛ. Ni wɔjɛ school. Wɔjɛ mɔ kɛ mi akɛ oba hustle. Yes. Ni wɔjɛ school, ni wɔyatswa bɔɔlu yɛ art center, community center hiɛ, ŋmɛnɛ he ni akɛfee car park ni, ni wɔtswaa bɔɔlu yɛ jɛi. Yɛ ni bank sɛɛ, aba bank sɛɛ yɛ. Wɔyatswa bɔɔlu. Ni wɔkpa bɔɔlu lɛ, mikɛ amɛ tee amɛshia, miyaa shia dɔŋŋ. Dɔŋŋ. No mli lɛ, bianɛ wɔshi Ga, wɔyahi Osu. Osu Awurai, he ni nyɛtsɛɔ lɛ Oxford bianɛ. No mli lɛ jɛmɛ wɔyahi. No oba biɛ nɛɛ, no obaka. But which means the dream of doing film, the dream of football, kɛ enɛɛmɛi fɛɛ. Hewɔ ni miba mibaka. Now, minaanyo lɛ, ni ji Party lɛ, e-sister wu ji Sambi. Oh. Okay, but no mɔ ba ni film love nɛɛ mɔ afee. Hewɔ ni Sambi bagbele, ni abagbele sini fɛɛ, jɛmɛ ni wɔtee wɔyafee connection akɛ oo, masumɔ ni maŋma bɔɔlu lɛ. Afee ni manyɛ makwɛ films. Okay. Kɛ leebi tamɔ 4 o'clock, esa ni ote shi, ni owu nu kɛ gluga kɛ chalk. No, all over. Yeah, ni abaajie lɛ. Yeah, the only interest ji akɛ obaanyɛ ona time ni okwɛ sini. Hewɔ notes kɛ nibii ni mifee lɛ, kɛ fee mikwɛɔ sini lɛ hu lɛ, bɛ mina techniques lɛ kɛ nibii lɛ. Then ole krikɛdɛkɛ ni yɔɔ sini mli waa jɛ. Yeah. No hewɔ bianɛ bɔ ni wɔ movie industry lɛ efee aha. Tsutsu ko lɛ mina lɛ akɛ movie industry lɛ kulɛ edamɔ shi jogbaŋŋ. Ebashɛ he ko lɛ ona akɛ shi ekpa afã fioo. Bianɛ efee tamɔ ewo ehe nɔ fioo. Kɛ okwɛ, mɛni ji transition nɛɛ ni ha ni eba lɛ nakai? Ni gbɛ wɔ fall short ni ha ni movie industry lɛ bagbee shi nakai? Wɔ fall short yɛ beginning nɛɛ. Ona bɔ ni migba bo mli nɔ nɛɛ. Mɔ ko mɔɔɔ mi eta shi etsɔɔ mi akɛ nɛkɛ afeɔ, nɛkɛ afeɔ, afeee nɛkɛ, afeee nɛkɛ. It was a zeal, Yes, wɔ fɛɛ, mɛi ni ji onukpai ni yɔɔ wɔhiɛ, ni no mli amɛyɔɔ nitsumɔ mli lɛ. Wɔ hu ni wɔmiiba, wɔnaaa, wɔkɛ amɛ naaa shitamɔ. Efee tamɔ mi nɛkɛ, mina mɔ ko ni akɛɛ auto mechanic. Ni no mli lɛ, at a point lɛ, mi move kɛtee Nkawkaw, mitee miyatswa bɔɔlu, Okwa United. Mita shi one day, ni mikɛɛ mitswaaa bɔɔlu lɛ dɔŋŋ. No shi. Wiemɔ ni oyɔɔ tsɔɔ mi akɛ bɛ sini lɛ, tsɛmɔ nii ni. Esa ni atsɛ bo, it's a calling. Yeah. Esa ni atsɛ bo, kɛ atsɛ bo, esa ni okɔ ewu. Hewɔ be ni mikpa bɔɔl tswaa ni mikɛ mama face ni enyɛ nyɔmɔ lɛ diɛŋtsɛ amɛnuuu shishi. Nɔ ko ni ole kɛji shika baaba. Well, no mli lɛ mɔ ko efee video ji ni afeɔ nɛɛ, no mli lɛ eko bɛ. Dabi, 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 mɔ ko bɛ shi. Now, ni afɔ Nii Funny enyɛmi onukpa ji Nii Soul, mɔ ni la Nii Soul. Yes. Ni afɔ Nii Soul. Ni abaafee ni minyɛmi lɛ hu, e-sister lɛ hu no mli lɛ efɔ haaji. Hewɔ Hɔmɔwɔ mli, ni abaafee Nii Soul kɛ haaji lɛ amɛ adoring. Hewɔ ni Sambi yaha video camera kɛba akɛ bɛ ebasha. Hewɔ ni cameraman ba, ni mina akɛ, oh, okay. Yeah, camera lɛ hu baanyɛ esha sini lɛ. Wɔ, owiemɔ ni otsɔɔ mi akɛ, the beginning nɛɛ ji nɔ ni ha ni wɔ industry lɛ collapse at a point lɛ. Nɔ ni mitsɔɔ bo nɛɛ fɛɛ, ona akɛ mɔ ko still lɛ mɔ ko kɛ wɔ tako shi. Mɔ ko kɛ wɔ tako shi ni akɛ. Hewɔ ni wɔbɔi sini lɛ feemɔ, mistakes bibii ni wɔfee aahu. Shɛ distribution. Bianɛ wɔbɔi sini lɛ feemɔ. Ahe. Wɔle akɛ, oh, okay, kɛ ofee sini lɛ, ogbe naa, esa ni ofee nɛkɛ, esa ni ofee nɛkɛ. Yes, wɔle nomɛi fɛɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔfee fɛɛ. Shi nɛgbɛ shigbeemɔ baajɛ eba? Shigbeemɔ jɛ distribution channels ni wɔkase. Hewɔ be ni TV ba, wɔkɛɛ oo, bɛ sini lɛ, ekolɛ oyɛ sini ko ni ojie ogbe naa. Ohɔɔ, okɛtee rounds lɛ kɛ nibii ahɔɔ aahu bianɛ aheee dɔŋŋ, sini lɛ ka shi. TV station baakɛɛ oo, kɛha mi ni miyahɔɔ. Kɛha mi ni majie. Hewɔ ebaatao nɔ ko eha bo. Shɔ ohe. Bo kɛha lɛ. Mɛnɛ kɛ enɔ eha, mɛnɛ kɛ enɔ eha, mɔ fɛɛ mɔ kɛ enɔ eha. Agbɛnɛ abɔi sini lɛ jiemɔ yɛ TV lɛ nɔ. Mɛi ni baheɔ kɛ mɛi ni yaa sinitsu lɛ mli ni amɛyakwɛɔ. Amɛyaaa dɔŋŋ. Amɛna akɛ, oo, ni kɛ mita shia, miikwɛ sini lɛ yɛ. Mɛni hewɔ esa ni mahe? Mɛni hewɔ esa ni maya cinema? Bɛ no fata he ni egbe cinema. No ji nɔ ni gbe lɛ, jeee no fata he. Jeee ni efata he. No ji nɔ ni gbe lɛ. Shi wɔ situation mli ni wɔyɔɔ bianɛ, can cinema revive? Esa ni cinema kɛ taflatsɛ, wɔkpa buulu ni wɔfeɔ. Taflatsɛ. Bianɛ wɔmiifee buulu. Wɔmiifee buulu lolo. Oh, yeah, wɔmiifee buulu. Ona first lɛ, nilee ni wɔna ni kɛ wɔtee mli. Kɛ ole nɔ ko, no oyafee nɔ ko, ni ona akɛ oo, nɔ ni nilee ni mibɛ eha ni mifee nɛkɛ. Ona, ni miipiŋ, ni okpaa, bɛ buulu ji bo. Buulu ji bo lɛɛlɛŋ. Hewɔ no ha ni mikɛɛ buulu lɛ, kɛ wɔkpa buulu lɛ feemɔ. Ebaa, that is all. The only thing we need to do is to stop ignorance and stupidity. That's all. If we stop being stupid, come on. Industry lɛ baaba back easy. Jeee nɔ ko, jeee tsofa, jeee nɔ ko. Look, ha wɔ shika. Ha ja shika ha filmmakers fɛɛ, amɛbaabɔ nyɔmɔ. Because the only way ni ebaana shika is for people to come and patronize. And the people are watching the films for free. Ŋmɛnɛ sini lɛ nyɛjie yɛ biɛ. Ŋmɛnɛ nyɛjie eko after 10 o'clock nyɛjieɔ sini. We have a long way to go. Wɔbaabuko ekoŋŋ. Okay. Ona akɛ program nɛɛ nilee gbɛ. Oh, Ga program hewɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni kɔɔ Ga yɛ, esa ni manyɛ mikɛba. Buko struggle lɛ, jeee small struggle. You struggle a lot yɛ jɛmɛ. And you gain something from it. Yeah. Mɔ ko yɛ, ekolɛ ebaa struggle nakai, enaaa nakai privilege ni ebaa gain nɔ ko yɛ mli. Nɔ ni o gain yɛ mli lɛ, ani onyɛ okɛtsɔse oblayei abii lɛ, kɛ oblayei abii lɛ komɛi ni yɔɔ Buko lɛ? Nɔ ni dɔ mi, bianɛ ni ekɛɛ, producer kɛɛ Ga show lɛ, ni miishɛ mihe akɛ maba. Nɔ komɛi lɛ hu hold me back. Akɛ bei pii lɛ, kɛ oyawie Gamɛi asane, ni okwɛɛɛ onaabu jogbaŋŋ, ni oyawie anɔkwale pii pɛ, bɛ nɔ, bɛ. Ofainɛ, wɔ biɛ nɛɛ, nilee gbɛ nifeemɔ, wɔsumɔɔ ni anɔkwale aka shi faŋŋ. Wɔsumɔɔ ni eka shi faŋŋ. Itsɔɔ jwɛŋmɔ daa nɛɛ, bɛ yoo akɛ miitao wɔha mi yɛ to. Minyɛmi ko, minyɛmi ko, Halifax ansa do, ena problem ko ni. For example, wɔtsɛ Halifax, onyɛ, minyɛmi, eba biɛ nɛɛ, ni force lɛ awu ni ewie wiemɔ komɛi, etee viral, which is good, 'cause no ji nɔ ni wɔtaoɔ. Halifax eba biɛ? Ofainɛ. Mɛɛ be? Oh, mikɛ lɛ bata biɛ nɛɛ tamɔ, I think 2 months ago, jio 3 months ago. Mikɛ lɛ ba biɛ nɛɛ. Sɛɛ mli nɔ ni ena nɛɛ fɛɛ ebawie eko. Ona, suɔmɔ ee, suɔmɔ kɛha Ga-Dangme. Ona akɛ, sometimes, kɛji oyɛ nɔ ko mli, ni oshi ni otee, hai, ni okwɛ shikpɔŋ nɔ ni akɛ, onyɛmimɛi, nyɛba, ona, eyɛ dɔlɛ. Eyɛ dɔlɛ. O try, o try eko ni e succeed ya lo. Ni maje shishi lɛ, ŋshɔ gɔŋ nɔ ni miije shishi lɛ. Mɛi ni yɔɔ ŋshɔ gɔŋ nɔ pii leee mi. Kɛbashi bianɛ nɛɛ fɛɛ, miyaa ŋshɔ gɔŋ nɔ. Ni bɔ ni time mli ni oyɔɔ tsɔɔ mi akɛ shi, no mli mikɛ minyɛmimɛi ni yɔɔ jɛmɛ. Jɛmɛ wɔda yɛ, jɛmɛ wɔje shishi yɛ, wɔfee rehearsals yɛ ŋshɔ gɔŋ nɔ. Uncle Salas tsu mli ni ekɛha wɔ, ni wɔfee rehearsals yɛ. Uncle Salas, Nyɔŋmɔ kɛ he ni eha lɛ eko kpakpa. Eje mli. It's okay. Ofainɛ. Wiemɔ bɔ ni oyɔɔ, ani nakai time mli, Ga-Dangme bii ni yɔɔ Google kɛ Chorkor kɛ Ga Mashie ni amli, ani laziness fioo, no hewɔ amɛsumɔɔɔ ni amɛkɛ amɛhe baawo creative art mli aloo calling nɛɛ ni owie he lɛ, ni bɛ jɛmɛ no hewɔ efee nakai. Ahaa, hewɔ nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, mikɛ minyɛmimɛi ni maje shishi, wɔ fɛɛ wɔta shi. Minyɛmimɛi, nyɛhaa wɔfea enɛ. Nyɛhaa wɔtsɔa gbɛ nɛɛ nɔ, kɛ wɔtsɔ enɛ nɔ, wɔtsɔ enɛ nɔ, kɛ wɔba, mitsɛ amɛ meeting, baba ta shi. Kɛ agbɛ shi ni mɔ fɛɛ mɔ tee lɛ oo. Wɔ, no nɔ. Bɛ efee tamɔ agbɛnɛ ŋkɔ mi too. Aloo blɔfo wiemɔ ni fee nii? Oo, jeee blɔfo wɔwieɔ. Jeee, no mli nyɛ wie Ga. Ga wiemɔ wɔwieɔ. Shi mɛi ni wɔ, mi first film ni mafee lɛ, Unconditional Love. Your Love. Yes, that was the first film. That was, wɔje rehearsal shishi somewhere 1986. Wɔ rehearse for 1 year. And mikaiɔ akɛ 1st July ji be ni wɔnyɛ wɔsha wɔgbe naa. 1st July, it was a holiday. Wɔ take me 1 year, ni yes, one scene. Yes. Jeee one scene, like, wɔ rehearse, wɔba rehearsals, bɛ mɛi komɛi kpa ba, bɔ ya tɔ mɛi kroko kɛba, nakai nɔŋŋ, because one, shika bɛ. Hewɔ obaabi akɛ te feɔ tɛŋŋ ni mina shika. No mli lɛ, mikɛ minyɛmi party nɛɛ nɔ wɔfeɔ Guga. Kɛ otee Art Center, Amagani. Amagani. Nakai tso gbɔ. Yes. Wɔsha. Okɛ sandpaper baasha. Ni biɛ nɛɛ fɛɛ baawa tamɔ nii nɛɛ. Obaasha. Leebi maŋ kpa. Bɔ kɛbato, okɛyato. Mikɛto yɛ Milo tsɛnsi bibioo ko ni mikɛ shika woɔ mli fiofio. Bɛ mitee Osu, because ni miyɔɔ jɛmɛ hewɔ mile nibii komɛi ni mana yɛ jɛi. Kɛ otee Nyaniba Estate, obaana aluminium tsɛnsi kɛ nibii ni blɔfomɛi kɛ nibii, no mli jɛmɛ Lebanese bii kɛ nibii yɛ. Amɛjɛ, obaana ekomɛi ni atsila ashwie. Hewɔ bo aloo aluminium. Bɛ no hu obahɔɔ, bɛ no hu shika mikɛto fiofio. Yeah. Hewɔ nomɛi ji nɔ ni mifee aahu. Dani onyɛ okɛfee sini, okɛkɛ sini. Hewɔ minyɛmimɛi ni yɔɔ jɛmɛ mikɛ amɛ ni je shishi. Mɔ fɛɛ mɔ. Mɔ fɛɛ mɔ shi bo. Yes. Oh, at long last, onyɛmimɛi krokomɛi, amɛ fɛɛ ni amɛba, amɛsa ni amɛba dominate sini lɛ ni ofee. Yeah. Shi wɔyɛ jɛi still, wɔyɛ jɛi every day, daa gbɛkɛ kɛ mikpa, mitsɔ jɛmɛ dani miya shia. Esa ni matsɔ Ga, wɔta shi wɔgba sane. He ni no mli wɔtara, wɔta jɛi. Wɔnaagba, at that point, mɛni ji amɛnaagba? Shika, aloo nikasemɔ ni afee tamɔ, aloo time wasting, aloo mɛni? Aha, hewɔ, bɔ ni wɔje shishi fioo, fioo, fioo ni wɔfee lɛ, ebafee successful. Ni mikaiɔ akɛ wɔfee, wɔnyɛ wɔfee wɔ first film, Unconditional Love. Ni bafee second one, bafee third one. No mli wɔhiɛ kɛbashi bianɛ nɛɛ. Hewɔ ni ofee klɛŋklɛŋ enyɔ, etɛ fɛɛ, amɛnaaa ni amɛbaaba back. Still, efee tamɔ domination nɛɛ aje sɛɛ. Wɔnyɛmi yoo. Sane ni wɔgba kɛ. Osumɔɔ ni mitao wɔwie. Oh, itsɛ Socrates, wɔŋkase nii yɛ biɛ nɛɛ. Nikasemɔ. Wɔkase nii. Ole nɔ ko, kɛ okwɛ Ga arts, efeɔ akɛ Gamɛi enako nɔ ko about the arts, the market. Okay. The market in the arts. Wɔnuko shishi. Shi matsɛ otue sɛɛ kɛya the northern region. Ole Fancy Gadam? Mile Fancy Gadam. Okay. Be ni oblayoo ko hu wo ehe nɔ yɛ jɛmɛ ko ɛ. Ni ji namɔ nɛ? Oh. Oblayoo ko efee dreadlocks, shi Alapta One. Ei. Okay. Good. Ona northerners ɛ. Mihiɛ amɛ. Miwa amɛ. Fancy Gadam, mikɛ lɛ ba Ga. Kɛ okɛ lɛ ba nɔŋŋ, daddy, daddy, daddy. Etɔ eya. Etɔ eya. Mɛni hewɔ? Because ona the northern side ɛ, e-capture jɛmɛ. Kɛ okɛ lɛ ba biɛ nɛɛ, bɛ efee tamɔ the kind of wɔhe fa tsɔ yɛ biɛ. Yes. Mɔ fɛɛ mɔ bote biɛ nɛɛ. Accra is choked. Mɔ fɛɛ mɔ bote biɛ nɛɛ. Don't you think akɛ no hu ji wɔ problem? Jeee no ji problem ɛ. Jeee no ji. It should have been your advantage. Really? Yes. Nungua, ikɛɛ Nungua, Kumasi miiba, North miiba, Volta miiba, mɔ fɛɛ mɔ ba, even outside Ghana bii po miiba. Don't you think akɛ no fɛɛ fata he ni eha ni wɔ choke in a way? It should have been your advantage. Give us reasons. Kɛji mɔ ko ba ŋkɔ ɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, East Legon shikpɔŋ namɛi hɔɔ? East Legon shikpɔŋ. Namɛi ni hɔɔ? Ole price. Ejara wa. Aha. East Legon shikpɔŋ, ejara wa fe ekolɛ kɛ otee Brong Ahafo shikpɔŋ. Hewɔ because mɔ fɛɛ mɔ miiba biɛ, eha biɛ na value. Hewɔ no lɛ is an advantage. But bo mɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Yes. It's supposed to be an advantage. It's an advantage. But bo ni yɔɔ biɛ nɛɛ, how are you maximizing the advantage ni ona? That is all. Wow. You have the capital. Hewɔ bo mɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, how are you doing it? How are you managing it? Wow. That is all. Wɔbɛ wɔ ni wɔŋmɛ gbɛ ni wɔha ni efee tamɔ. Bo nɔ man, sorry. Ofainɛ, ofainɛ, not really. No, no, no. Wait, wait, wait. You see, so when you look at the arts, one, be ko, mikɛ Halifax wie, ni mikɛɛ lɛ akɛ Hali, minyɛmimɛi nɛɛ, musicians lɛ ni yɔɔ Ga. Bɔ ni minyɛɔ miwaa northerners lɛ, miitao mawa amɛ nakai. Halifax kɛɛ mi akɛ, ole. Ejaakɛ miikwɛ amɛ kɛjɛ, how do you call it? Adaŋ-Gbɛ. Kɛba Ho. Ga market ni. If you are in the arts, you do music, this is a market for you. Focus on it. Kɛ nyɛmiitswa shows. Yɛ kpokpaa lɛ nɔ, kpokpaa lɛ nɔ, every day nyɛmiitswa shows. Ole shika ni nyɛbaalo. Shi don't you think hu akɛ shi wɔnyɛmimɛi ni ba biɛ nɛɛ, ni efee tamɔ wɔ Ga-Dangme wiemɔ, bei pii amɛwieɔ akɛ ni miikɔ tsɔ, ni miiti tsɔ, ni wɔnuuu wiemɔ, ni wɔnyɛɛɛ makase wiemɔ. Minyɛmi yoo, miikpa bo fai. Shi no sane. That is your problem because you are focusing on somebody. You yourself, you have enough on your own. You don't need outsiders. You have enough on your own. Mɛni fee China, China? China looked within. E-build nibii ni lɛ diɛŋtsɛ e-consume within. Abɛ Kwawu shika ni abɛ Ga shika. Fɛɛ shika ni. Hewɔ kɛ Ganyo ji bo ni ofee nii ni ole Gamɛi abɔi ni oyɔɔ ni ohɔɔ oha amɛ. Amɛhe. Look, kɛ miyɛ shika, ole nɔ ni mafee, kɛ miyɛ shika, magbele radio station ni baafee Ga programs. I listen to some of them. Mɔ ko nitsumɔ ni moŋ, but you have bigger markets within the Ga community. Ni you have shika ni obaana kɛji ofee radio or TV station. Te efeɔ tɛŋŋ mɔ ko nyɛɔ efeɔ TV station ni ekɛɛ ewie Twi sɔŋŋ, ni enyɛɔ ena market? Ni Ga population lɛ, check mɔ population census ni okwɛ akɛ, is it not big enough for you? Why are you thinking of somebody? Kɛ mɔ ewie Ga, ekɔ eko. Shi lɛ, Gamɛi ni, mɛi ni wieɔ Ga, it's a huge market for you. It's a huge market. Look, art, the musicians, nɛgbɛ wulɔmɛi, nɛgbɛ jajelɔi, nɛgbɛ ablade, nɛgbɛ amɛyɔɔ? Namɔ kɛɛ amɛ akɛ amɛkpa? Ni amɛtswaa, no mli mɔ ko efo amɛdaa. Mɛni ba ni amɛkpa? These are the things you should spend your time to talk about. Shi mɛi ni mɔ ko ni jɛ he ko kɛ nibii ni daa nɛɛ nyɛmiikwɛ mɔ ko problem, ni mɛni ni ha mafee nɛkɛ, mɛni ni ha mafee nɛkɛ. No. Focus on yourself. Focus on yourself. You have a bigger market. Focus focus on yourself. That is. Nyɛfainɛ akɛ wɔ focus wɔ. Ofainɛ wɔmiigbele phone lines lɛ, eshɛ be ni esa ni wɔgbele phone lines. No hewɔ wɔkɛ wɔnamba nɔ ni yɔɔ tɛli lɛ hiɛ, wɔfainɛ. Gbɛgbele, obaanyɛ otswa ni bo hu otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Ofainɛ, kɛ otswa pɛ, osheku, kɛ otswa ogbɛi, kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ, shi ofainɛ, otɛli lɛ, o TV lɛ, ani volume anyɛ aba shi koni kɛ owie lɛ, ni wɔnyɛ wɔnu ohe jogbaŋŋ. Wɔtsɛ kɛɛ, bɔ ni wɔkwɛɔ mɛi, wɔkwɛɔ mɛi, wɔkwɛɔ mɛi, wɔkɛba ni ko bakumɔ wɔ, wɔjwɛŋ sɔŋŋ, wɔjie wɔjwɛŋmɔ yɛ jɛmɛ, ni wɔkɛ wɔhiɛ afɔ nɔ ni wɔyɔɔ nɔ. Ni wɔtsu he nii, kɛ wɔfee nakai lɛ, ebaanyɛ eye emuu. Hello, Osheku. Osheku, ao, ao, mitsɛ, ofainɛ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ atsɛɔ mi Samuel, miitswa kɛjɛ Ga Mashie. Ofainɛ gbɛi ka. Ofainɛ ka. Ofainɛ waa, miitao mawie nɔ ko. Okay. Kɛma mipapa wiemɔ. Okay. Ofainɛ mipapa wiemɔ be ni ewieɔ lɛ nakai ni. Ofainɛ mipapa be ni ewieɔ wiemɔ nakai ni. Shi mɔ ko yɛ ni okɛ lɛ awo nɔ ko mli ni ebɛ interest lɛ. Ogbɛnaa tamɔ be ni ewieɔ akɛ afee mechanic. For 2 years lɛ, eshwɛ 2 weeks ni ebaagbe naa. Ni ejie shi. Jeee 2 years, 4 years. Ekɛɛ 4 years, jeee 2 years. 4 years. 4 years, eshwɛ lɛ 2 weeks ni ebaaŋma final exam lɛ ni eshi lɛ. But which means ebɛ interest. Ebɛ interest. Ehewɔ kɛ okɛ mɔ ko wo nɔ ko mli ni ebɛ interest lɛ. Kɛ okɛ mɔ ko wo nɔ ko mli ni ebɛ interest lɛ, esa ni onyɛ ona. Ni tamɔ be ni etsɔɔ akɛ ewa North mɛi sɛɛ kɛ nibii nɛɛ. Kɛ efee akɛ ebaawa. Kɛ efee akɛ ebaawa Gamɛi. Kɛ mɛi nu ŋmɛ kɛ wie nɛɛ, naa mɔ ko kwɛ, obaana mɛi enyɔ aloo mɔ kome. Shi ofeko ejwɛŋmɔ, taflatsɛ. Okay. Ona, ehewɔ kɛ obaawa mɔ ko lɛ, ni ole akɛ bo Ga ni ji bo lɛ, ba ni obaawa. Ofainɛ yoo. Ni tamɔ mɛi ni tsɔɔ ni fani mɛi kɛ nii naa lɛ, eshɛ ko amɛna mɛi ni baawa. Klala kɛ nibii naa amɛna. Ofainɛ dabi, ni fani ena. Ena mɔ ko ni awa lɛ, ni lɛ mawie kɔsi lɛ. Ena ni awa, ni nɔ ko ba, ni nɔ fɛɛ nɔ fɛɛ bɛ wɛ lɛ. Mi producer kɛɛ kawie. Klala mɛi kɛ nibii ni tsɔɔ akɛ shi amɛkpa. Klala mɛi, amɛna. Okay. Amɛna, okay. Amɛna mɛi ni baa support amɛ. Ona. Ofainɛ. Kɛ oba ni okɛ o support lɛ. Kɛ oba ni okɛ o support lɛ, obaana mɔ ko asupport. Obaa support, ofainɛ yoo. Onyɛŋ okɛ mɔ ko enu ajɔɔ mɔ ko. Mɔ ko. Ofainɛ yoo. Ofainɛ, ekomɛi hu ni miitao mikɛmu naa ji. Okay. Akɛ wɔmajiatsɛmɛi akɛ, kɛ regional minister ebɔ mɔdɛŋ ni ekpɔ Ga wɔ, amikɛ nibii komɛi akaŋmɛ nɔ akɛ, etee hu Agbogbloshie shikpɔŋ, etee hu Agbogbloshie shikpɔŋ. Why? Ni amikɛ juu ŋmɛ nɔ by force. Ofainɛ. Ewa wɔ naa kpɔ Ga. Ewa mɔ amɛmajiatsɛmɛi, amɛwa naa kpɔ Ga. Ofainɛ yoo. Ofainɛ yoo. Ofainɛ, ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Yoo. Ofainɛ bo ni oyɔɔ jɛmɛ, bo obaanyɛ otswa. Obaanyɛ otswa phone lines lɛ nɔ, ni oyɔɔ tɛli lɛ hiɛ. Koni otswa koni wɔna sanegbaa yɛ biɛ nɛɛ. Mitsɛ. Akɛ ofeko ojwɛŋmɔ kɛ owa Gamɛi. Really? Shi mina akɛ, jeee ni otsɔɔ akɛ shi omɛnɛ ni mɛi babaoo. Osheku! Osheku! Yeah, so far, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Yoo, Osheku, miitswa kɛjɛ Achimota, atsɛɔ mi Auntie Adiki. Ofainɛ, Auntie Adiki, ofainɛ gbɛi ka ee. Yoo. Obɔ mɔdɛŋ yɛ owiemɔ mli moŋ shi o Ga wiemɔ kɛ blɔfo wo mli tsɔ. Ao, ofainɛ ee. No, no, okɛ blɔfo wo mli tsɔ, ani, ofainɛ, mahe, mahe. Tender age kɛ nakai nibii lɛ, mɔ ko yɛ ni taflatsɛ. Ɛhɛɛ. Ga nɔ toibuɔ. Ofainɛ. Hewɔ ni Ga nɔ toibuɔ, Ga nɔ ji nɔ ni enu. Ofainɛ. Ofainɛ, onu mɔ shishi. Minu mɔ shishi, oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ. Hewɔ, owiemɔ lɛ, kɛ owie lɛ, jiemɔ blɔfo lɛ yɛ mli, ni oha ni Ga wiemɔ efee krɔŋŋ. Aba, Ga wiemɔ afɔle. Ofainɛ yoo. Afɔse afee shi blɛoo, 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 blɛoo. Ofainɛ yoo. Oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ. Shi masumɔ ni majie wɔnyɛ nɛɛ, majie lɛ naa fioo. Nyɛfainɛ, okay. Hello, Osheku. Osheku, oyɛ jɛmɛ lo? Nyɛfainɛ, mɛni nyɛna akɛ tɛli nɛɛ, CTV, efee tamɔ jeee wɔ channel ni, nyɛfee TV lɛ eko aha wɔ. Osheku! Osheku! Ao, ijɛ. Ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Adotey. Ofainɛ yoo, ofainɛ nɛgbɛ otswaa wɔ kɛjɛɔ? Ekwɛ agbɛnɛ otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Ofainɛ, kɛ ja yɔɔ lo, yɛ lɛ ta fɔ lɛ yɛ, jɛŋ tswaa kɛjɛɔ. Kaya lolo. Ayɔɔ lo, ayɔɔ lo. Ayɔɔ lo, ofainɛ. Ayɔɔ lo. Ofainɛ gbɛ ka. Mitswa kɛjɛ ayɔɔ lo, yɛ lɛ ta fɔ lɛ yɛ. Ofainɛ gbɛ ka, obaanyɛ otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Gbɛ ka obaanyɛ otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Ofɛɛ do do lɛ tsɔɔ lɛ jɛŋ. Lɛ jɛŋ diɛŋtsɛ. Oh. Yeah. Ao. Okay. Ofainɛ. Otsɛ nu ekɛɛ, Nii Fani mɛi kɛ nibii amɛnaaa wamɔ. Amɛnaaa walɔ nɔ hewɔ ni eha ni. Ofainɛ, obaamu naa wɔ. Ofainɛ, last caller nɛ. Osheku. Osheku. Why? Nyɛfainɛ, nyɛkɛ nyɛtswa, nyɛtsa TV lɛ, nyɛmua nɔ fun ni volume lɛ aba shi fioo aha wɔ. GaDangme artist lɛ, akɛ anaaa walɔ yɛ Accra nɛɛ. Okay. Shi eba lɛ akɛ. Okay. Eba lɛ akɛ wɔwiemɔ lɛ ani, lala nyɛshɛ shɔŋŋ, ni efee tamɔ kɛ blɔfo yafutu aloo kɛ wɔnyɛmimɛi lɛ wiemɔ komɛi yafutu. It's not true. Mɛni hewɔ? Mile Tiny nɛɛ, Tiny lala ni efeɔ daa daa nɛɛ yɛ Ga mli ee. Onu mi shishi? Eyɛ Ga mli. Ni Adane Best. Mikɛ Adane Best ni tee school, primary school. Adane Best, mi mikɛ Adane Best, we are like family. Lɛ hu Kwao nyo ni. Mi hu Kwao nyo ji mi shi. Miŋa ni mikɛ lɛ yɔɔ, lɛ hu Ganyo ni. Ɛhɛɛ, hewɔ, kɛ mɔ ko kɛɛ bo akɛ Ga wiemɔ shɛɛɛ shɔŋŋ, emale. Eshɛɔ shɔŋŋ. Gamɛi, taflatsɛ, nyɛkɛke amɛ, enɛ lɛ sane wɔwieɔ ee. Efeɔ akɛ Gamɛi, amɛle amɛ diɛŋtsɛ amɛ. Wealth ona. Bɔ ni amɛwiemɔ mli tsi aha. Ona akɛ. Ofainɛ wiemɔ ntsɛ Socrates. Miikpa fai wiemɔ. Wɔkɛmiikase nii. Wɔkɛmiikase nii. Okay. Wɔkɛmiikase nii. Ona akɛ Gamɛi should value themselves. Taflatsɛ, other tribes lɛ, amɛfeee Gamɛi ee. Ni minuko akɛ amɛkɛɛ amɛfee Gamɛi. Minuko akɛ amɛkɛɛ amɛfee Gamɛi. Shi ona, ekolɛ kɛ otee eko tamɔ Ashanti ni tamɔ afee sini lɛ, amɛkwɛɔ amɛnɔ mli. Onu mi shishi? Oh, wɔ nɛɛ, mɛi nɛɛ wɔnɔ ni. Hewɔ you are even forced to go by what they want. Kɛ Gamɛi ehe amɛhe amɛfɔ mli ni mɔ ko Ganyo ni, ni eyɛ nɔ ko mli ni akɛɛ Gamɛi fɛɛ kɛɛ shi kwɛ, wɔnɔ nɛ, wɔnyiɛ sɛɛ. Tamɔ bɔ ni ekolɛ Jako, because he's an Ashanti from that side. Amɛ fɛɛ kɛ Jako wo mli, wɔ fɛɛ wɔnyiɛ sɛɛ. Kɛ awo Ashanti nyo kome kɛyata TV ko nɔ ni efee program, because of lɛ hewɔ mɛi fɛɛ nyiɛ sɛɛ. Shi kɛ Ganyo ata jɛmɛ ni okwɛ, will you get that following? Because he's a Ga. Onu mi shishi? Mɔ ni efee investment lɛ hu lɛ, lɛ hu shi kɛ etao. Hewɔ ekwɛ he ni numbers lɛ yɔɔ, ni numbers lɛ ji he ni kɛ sponsors lɛ baa. Nyɛ program nɛɛ ni nyɛfeɔ nɛɛ, I'm telling you, if you should market it and get a marketer to do the survey from Ada kɛba Ho, ni atsɔɔ the numbers, nyɛfea the numbers lɛ, the population lɛ, the numbers lɛ, ni nyɛfea drive to it, you will see. I get so disappointed sometimes kɛ migbo some of the Ga radio stations lɛ. Other stations lɛ, minuuu ni amɛmiitswa Ga lala. Shi yakwɛ Ga stations lɛ, amɛbaashi Ga lala, amɛ hu amɛmiitswa Black Sherif. Ni Gamɛi tara shi ni amɛmiitao Ga lala amɛbo. The more you play, the more Gas pick on it, the more some people will also bring the Ga artists on. Are you getting me? I get you. Akɛ mikpa blɔfo lɛ wiemɔ shi sometimes kɛ otsui ba pɛ, ebɛ esa ni owie blɔfo. Ofainɛ, wiemɔ he nya. Onu mi shishi? This is how you make it. Kɛ Gamɛi, look, there is something called agenda. Nɔ ko yɛ ni atsɛɔ lɛ agenda. Gamɛi baanyɛ set agenda, Ga onukpai baanyɛ set agenda. Ona, ha maha bo example of agenda. Bo manyɛ mawo bo as artist. Kɛ mikɛ bo yatswa show lɛ, ni malo mɛi kɛba ni ababua shi ni anyɔ ohe. Event organizers lɛ baa feel akɛ, ei, oblayoo nɛɛ eyɛ mɛi. Fɛɛ agenda ni a-set-ɔ. Hewɔ Ga onukpai, instead ni amɛbaafu mɛi kɛ nibii ni amɛbaa blame mɛi komɛi, dabi, Ga onukpai nyɛhaa ni amɛ set agenda akɛ wɔmiipromote Ga. Wɔta shi ni wɔkɛɛ wɔmiipromote nibii pii yɛ ni agenda akɛ settle. Blɔfomɛi settle agenda. Kɛ otee America, agenda. Ni etsɔɔ mli fɛɛ. Ni etsɔɔ mli. Etsɔɔ mli. Gamɛi settle-ko agenda ni daa nɛɛ amɛmiicomplain. Mɔ ni baasettle eha bo. Ni baasettle eha bo. Kɛ Gamɛi set agenda, I'm telling you, they are the strongest and they have the market. They have the market, the population. I am telling you, ya Ga Mashi pɛ, ni okwɛ population ni yɔɔ jɛi. Akɛ kɛ ofee business yɛ jɛmɛ, aso onaa lo? Obaana. Shi ole kɛ Ganyo miifee nii lɛ, ejwɛŋ nɔ ni ekɛyaha outsider. Ejwɛŋ Ga he. Now, there is a story. Mileee ni eyɔɔ Bible lɛ mli, ekolɛ mɛi ni yɔɔ Bible lɛ mli lɛ baanyɛ atsɔɔ. Be eshɛ he ko ni Israel yabuild Israel. They want to rebuild. What did they look? They look within. Nibii ni amɛbaana yɛ amɛshikpɔŋ nɔ. Ni amɛkɛɛ amɛkɛmiibuild, amɛsumɔɔɔ outsider help. And kɛbashi bianɛ, Jews have that attitude. Wɔyɛ biɛ nɛɛ ni wɔna Lebanese bii kɛ nibii ni amɛbafee, amɛbamamɔ stores. But do you know what they do? If they want to go and buy something, they will go to a Lebanese shop. Kɛji otee ni nii ko bɛ jɛi, ebaakɛɛ bo akɛ oo, miiba, bɛ tswɛ ni Lebanese. Bɛ ehe nii kɛba. This is it. This is how you build it. Esa ni wɔbua nɔ fɛɛ, wɔgbala yaa fɛɛ. You have the numbers. Ga population, they have the numbers. Ni you see, kɛ ofee business, the first thing you look out for is the numbers. Is the numbers. Focus on it. Ni. Oh, come on. So, kɛ ofainɛ, final words, wɔmiikpa. Wɔbi eshɛ nɔ ta yi. Nyɛ respect, nyɛ value nyɛhe. Nyɛbu nyɛhe, mileee bɔ ni makɛɛ, nyɛ belittle nyɛhe tsɔ. Nyɛ, ona. Wɔna wɔya kɛshi wɔnyɛŋ wɔshɛ shɔŋŋ. Yeah. But Ga history, kɛ okane Ga history from the independence of Ghana, independence of Ghana, Gamɛi he nakai story po. But you started it. Shi kɛ awie about independence, Gamɛi fee diŋŋ, ba amɛtomɔ, nyɛ bɛ mli. But kɛji okwɛ history lɛ, you started it. You started the history, the independence struggle for Ghana. Miwie nɛɛ, miikpa fai, anyway, sane bianɛ kɛ mɔ kɛɛ mi, esa ni mɔ manyɛ makɛɛ lɛ eko. Because by this, ayakwɛ mɔ ko mli efu. Akɛ mɛni eta jɛ wieɔ, mɛni eta jɛ wieɔ. Shi this is the fact. You, ole kɛ otee he komɛi, amɛ onukpai lɛ, amɛŋma amɛhiɛ ahe. Onu mishishi? Amɛ set agenda amɛha amɛhe. Set agenda. Set agenda. GaDangme Journalists Association, set agenda. Ni amɛkpa nɔmɔ. Ni nyɛkpa nɔmɔ, nyɛnu ejɛ, mɛni kɔmɛ nɛ tue, mɛni kɔmɛ nɛ ŋmɛ, kɛ nibii. Ga Traditional Council, set agenda. Ni ole traditional council nɛɛ, ewɔ kɛ amɛtsɛ wulɔmɛi kɛ jajelɔi kɛ amɛ. Come on, that's, ta tsɔɔ lɛ tɛŋŋ, lala, genre is unique to Ga. That's ta tsɔɔ lɛ tɛŋŋ, rhythm is unique. Ni by this time, esa ni enyɛ ebote UNESCO nii nɛɛ mli. Namɔ ni push? Nyɛtsa amɛ, mɛi yɛ jɛmɛ ni abaanyɛ afee band ekoŋŋ. Nɛkɛ band nɛɛ, abaanyɛ afee. Ni nyɛbɔi tsulamɔ, nyɛbɔi tsulamɔ. You see, you are building it. Then the young guys will also pick it up. Ni amɛkɛ amɛ baabɔi collaborations feemɔ. Come on, Adani Best kɛ wulɔmɛi fee Maŋfio. Okaiɔ nakai lala? Maŋfio. Yes, Adani Best kɛ amɛ fee. Good. This is how you do it. The young guys ni yɔɔ Ga, nyɛkɛ amɛ miifutu nɛ. But you are We have a lot to say. So, kɛ wiemɔi pii ni wɔbaawie. So, fine. Ebaaŋɔɔ naa waa kɛji wɔfee part two of this discussion. Obe bo bada de ka kodo ba tami yoko aha wɔ. Next week. Okay, kɛ otsɛ mi maba. Hey, oyiwaladɔŋŋ. Next week wɔbaafee part two kɛ Nyɔŋmɔ afee dromɔ. Koni eha ni conversation nɛɛ nyɛ eya lɛ jogbaŋŋ. Akɛ we should set agenda. Agenda. GaDangme koni enyɛ eye emuu. Ofainɛ, wɔmiitao sponsorship, obɔ ni kɛ oyɛ jɛmɛ ni otaoɔ omɔ nitsumɔ nɛɛ mli ni enyɛ eya hiɛ ni eya lɛ jogbaŋŋ. Koni GaDangme anyɛ eye emuu. Kɛ otaoɔ sponsorship obaana. Mana ona. Nyɛfea the population, nyɛ look at the population census. Nyɛbaana Ga number. This, the Ga number ni population numbers. Nyɛkɛ no ayafea bidder. Bidder, akɛ, okay. MTN, Vodafone, these stations, look at the numbers. Mɛi fɛɛ kwɛɔ at this point. At least nyɛ support wɔ fioo. Ofainɛ yoo. They will do it. We will do that. We will do that. Ofainɛ, bo ni okɛɛ oyɛ jɛmɛ ni oyɛ company ni otaoɔ osponsor, produce, MC, ofainɛ miikpa nyɛ fai. MC, awo nyɛ fainɛ. 0246482230, 0246482230. Tswa nɛkɛ namba nɛɛ, ni okɛ lɛ ana sane gba. Nyɛfainɛ, nilee gbɛ, etsɛŋ tsɔ, obaabote maŋtsɛ lɛ mli. Obaabote maŋtsɛ lɛ mli, bo ni okɛɛ oyɛ jɛmɛ ni, onukpa ji bo ni obɔ mɔdɛŋ kɛha omaŋ mli ni oyɔɔ. Tswa wɔ, wɔbaaba, wɔbaaba take video, wɔbaafee interviews kɛ nibii, wɔbaajie nilee gbɛ nifeemɔ nɛɛ nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkɛ wɔ fɛɛ yɛ biɛ. Yɛ nilee gbɛ nifeemɔ nɔ. Sekwɛ, oyiwaladɔŋŋ akɛ onyɛ oba. Osheku Manyɛ One! Osheku Manyɛ One! Mikɛ nyɛ ye sɛɛ, wɔsɛɛ weku wɔbaakpe.